Aphrang ke jongsi longle phelang alam jongsi chesonglo pule laso kachesong ke lake PGR, VGR apharman det kali, lake Karbi Anglong along government land, departmental land along ko-ansi kedo ma, longle kacherai bor-i along ko-ansi kedo ma, forest land along ko-ansi kedo ma, keche kebe sudum longle Karbi Anglong along nangcherai ko-an ma kedo, halaso abang mane pangrumpet pensi kadokave kachesong hala abang theklonglo. Tame kedamtang lang lang nang pulo tangte, jasemet pet PGR alam jongsi pinpur nang pulo ahok tema, ame nangkekar ke PGR along pensi ame nangkekarlo. Lasi klang nang pulo tangte PGR along abang kechengsi jongsi keji PGR alam jongsi ningje tanglo pulo tangte PGR along abang case dokok ke. Lake High Court, lake sub judice ke. Sub judice pulo pi pulo chesong pangtar aret ke, chesong tap aret ke pu. Kachesonglo pulo court case dokok, kachesonglo pulo sub judice pu alamsi lake Karbi Anglong atok anu atum theklonglo. Ta non abang ke halaso sub judice ke nang ave tanglo si non abang ke council atum aphan abangsi arpu pekelo. Dak ke non ke court along case dolang, court atum ke na, along ladak sub judice lapen non ke case dobomlang, ladak nangchejokdun alam ke non abang ke council lapen ARO circle office alongsi labang ke arpu abang pekoklo. Phlungji phlungphle, terekji terekre ta labang ke council alongsi non abang ke ajakong abang ke nangpekvetlo High Court pen thangnat ta ladak abang nangchejokdun lapuson ke avelo. Apotsi halaso ahut ilitum lang nang pulo tangte non abang ke hala Uttar Borbil along ta VGR along abang hala ke PGR lapen VGR pen pachirap, hala ke PGR pen pachirap, hala VGR ke lake kaprek, hala ta ke eviction klempo. Lapen non lason dothulang Borlangpher along LP school, ME school, high school, Borlangpher along Kisan Hindi ME, LP and high school, Borlangpher soil conservation, Dudu colony, Khan Bosti, Kheroni forest land, Bokajan Jajab Raigrant, Silonijan market area, Lamsakhang tribal welfare cooperative farming society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati, Lahorijan, Rongnihang dak Diphu alonglo, lapen anparta longkre throksi adim along abang ke eviction klem nangji pu lapen klempo pusi second tripartite talk state pen kachingki hala ke chekroi ponlo. Lapen anparta me Volongkomji along keklemji, Phelangpi along girls school along keklemji, lapen along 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 abang ke keklemji aphan abang ke chekroi pon-etlo halaso ahut. Tame halaso apor ahut abang ke alangtum abang pulo eviction dok chaklok. Lapen Prime Minister kevang program dokok, Home Minister kevang program dokok, law enforcement, police force abang nangkavedet ajoine abangsi eviction klem-ikthedet pusi la election jongsi keparlo pulote itum ke eviction keklemlo pusi election abang ke lapu ingsamjin pen lapu padam nang, lapen apor ta avelo apot pusi code of conduct chakloklo pusi lapen election kejut jongsi sorkar ta netum asorkar masi kachevanglo pulo tangte eviction keklempo. Lapen anparta me BJP atum non kedobom sorkar atum jongsi lang nang pulo tangte alanglitum party a-manifesto along ta hadak abang ke main a-objective a-aim abang latum abang ke encroachers mate illegal encroachers atum aphan katharle kephlung abangsi main a-aim objective abang hala. Tame non abang lang nang pulo tangte non sorkar nangformdet jatdet jasemet pet abang ke main a-importance abang ke laso kachesong pen komane apran dam nanglo, komane vibu nanglo, komane atum areng huso nanglo, komane atum akeng chinglok nanglo, komane atum ari chinglok nanglo, komane atum ke akeng munpo apet, komane aphan ari apet, hala lakh thom thom areng ahu keso hele mu kecho atum aphan kipiji pu halaso tangka non arpi ponpelang. Sitame haladak abang ke komane aphan aphu thengvang tang ho, komane non anta akeng pen dam un-e ramchot rongchot pen son kesi keso kachelang atum lapuson atum ta do non chonghong phrong asen tame halahai ke meeting minutes mate cabinet along kachekroi pon cabinet a-decision saisilo halahai ke. Ta non anta lahai kapapling pon abang avelang. Apotsi halaso tame ka isi alam kachekroi abang ke chiklo jon pen ephong ke review meeting donai lapen council pen abang ke chiklo jon pen in every 15 days pensi isi review meeting abang pado ponnai pusi chekroi ponlo. Lasi non abang ke election adam-etlo. Sorkar ta vang-etlo. Sorkar ta same sorkar si ingnilo. Kangni ta same chief minister lo, kangni ta same CEM lo, lason thaksi CEM anparta konat na MLA pen minister keman thupo angdeng ta nangle thu-etlo. Ingsamjin pen party ta alangtum election parta chok itum ta manpeng pilo kroilo arjulo tangte non pi pulo klemkle ke tangte. Kechengsi sorkar kangnilo pen kechengsi keklem nai ke komane dak aron re pen kedo keche ahem anu joksi patong aphrang nai pulo. Ta non ma halaso abang keklem abang ke nelitum abang theklong ponpedetsi pirthe lahai konane konane na party meeting abang keklem abangsi paphrang rong so theklong ronglo. Itum badu party abang sorsa de badu mana jote ilitum kemang ke sonvetlo, la kopima kemang akarat kar i halaso abang klem ponnai pu halaso abangsi jasemet kemangvetlo, tongvetlo si nelitum pini abang ke DC office lapen ladak council along tame PS aphan abang ke jasemet pet lake la CEM akehai pen lapen anparta me dak DC office abang ke chief minister la state lapen council. La non niphai thomkep mate May 30 angbong nelitum dak kachesong nelitum pu kalilo Karbi Anglong arat aphan abang lam klardak nangpo lapen jasemet pet non aphrang kepha atengsi isi review meeting abang call nangpo, review meeting nangchingki nangpo, keklem kedam koso angdenglo, keklem kedam kopulo keklempo, lapen halaso keklem kedam angthek jongsi theklongle pulote niphai thomkep aphi abang ke hala abang ke ilitum kachesong pon angdeng abang ke dengpon hu nangkokpo lapen kachesongji aphan abangsi nelitum chesik thu-iklo. Lasi laso along abang ke lake komane Karbi atum jongsi aning kebi dokok pulote choklo, nelitum dak kachesong non pini arjap rapet atum aphansi ning nangthevek nai pu alam ta ave. Ilitum abang non abang lang nang pulo tangte, komatsi ahok lo, komatsi chobai lo, komatsi kechok lo, komatsi kechokche lo, komat aparty aflag lo ke-er, komat aslogan si komat abe si kedun, komat pen koso si kechelang, halahai lok kachejong kacheprup ansi itum abang pirthe kesung tenet. To choklo, ning kang, ning chethethe, ning chingsamse pusitame, a-Karbi atum akesung kopima halaso kesung aphan chinine pulo ilitum. Tanam na kesung kephovek abang chetenedetsi, non abangke ilitum abang kaprek prek alam abangsi itum chepatherong so man rong titi. Lasi amutpi abangke, non ta karjap kapatirpi atum abang as a whole song alam ta jate chipu pipin lo, itum ke amutpi ke karjap patirpi nai, itum si laso aphrang angthunsi vangbomlo. Lasi niphai thomkep ansi nelitum inghongpo, jongsi niphai thomkep angbong ta jongsi kachingki kachethan keklem kedam jongsi angthek jongsi theklongle pulo tangte hala abangke kachesong-i aphan abang chengpon nangkokpo. Lapen anparta me kachesong pen to isi isi non lang nang muni PGR arlo kedo-an abangke hadak office kedo, irrigation office do, lapen APDCL do, haladak education block do, bank do, lahai do-an abangke dak PGR arlo ma arlo kedo-an abang hala abang do katerek asai abang klemponbomlo tema. Lapen kaprek kaprek latum survey along longni keklem aphan klembomlo tema tame hala anchot kalilang. Keklem nanglang do-ikpiklang. Non Phelangpi Girls School alongle abang haladak abangke eviction klempo pu inghong pame chesik pame abang dak department atum abang ame lang kecho kejun JCB angton sik-et mat abang arnisi berang pong eviction abang pini abang klem-ik thelo pu tame pini arni keklem aphan abang ta thangta ripon pedal pen itum abang theklongledet. Lasi konane pen ke nelitum ta kachechak ta un-elo, konane pen katherak ta katheraklo, konane pen ke ning ta kejangjelo pusi amutpi alam ke la nikep apor pilo, nikep angbong jongsi alanglitum ahin pen thangta ta kedengpon theklongle pulo tangte, lake nelitum kehang pangtar, kasarlang pangtar, kachepahai pangtar pu alam ta kali, council lapen cabinet a-decision ateng pensi klem nangpo lapen halaso keklem kedet apotsi labangke nelitum klempon nangkok. Lake amuka rong partum kachesong tap, amuka rongpi atum kachesong tap, amuka a-ingti atum kachesong tap nangputhai ta ave, nangjongthai ta ave, labangke cabinet along kacheparai tang alam ateng, lake alanglitum si kerem nangji, alanglitum si labangke chikubir nai lapen alangtum kanangchingvai tang, nangchechak tang alam ateng pen klempo pu hala abangsi ning thelo, lapen immediate review meeting abang keklem kedam angdeng kon halaso abang nangchingvai dakpo si ning thelo. Jongsi kali pulo tangte kachesong abangke ilitum abangke aron ateng pen kopima democratically kopima kachesong halaso kachesong abang itum pangdangpon nangkok.